Hello, nan dam ṭha cio hna maw? Nan dam ṭha cio hna lai tiah ruahchannak nganpi kan ngei e. Tutan kan van chim dingmi cu keimah ka ruah ning ahcun a biapi ngai tiah ka ruah i amah te he nan thinlung zong rak um cio sehlaw ti kha van chim ka duh. I mah cu zeidah a si tiah cun Chinram a bik in Chinram chaklei kan dothlennak kha ṭha te kan zoh tikah thinlung a nuam lo ngai, zamitkuh zong a thaw tuk ti lo. Ralkam va sungh le sungh lo kong lawng kha si loin atu ah hin zeidah a um tiah cun Kawrong sining kan zoh lengmang tikah thil hi a chuak kho te ko timi kha kan hmuh i a chuak chom lai ti zong hi ruahchannak a chuak chom lai ti zong hi kan thin a phang. I mah cu zeidah a si tiah cun atu kan dothlennak ah hin ramleng lei zong in tangka a van zor ngai, ramchung lei zong in a van zor ngai cang. I mah tikah kan hriamtlai phu cheukhat hna hi cu a donghnak ah ritsi ritsi an tuah te hna lai. Black money tangka nak kha an kawl lai i tikhan an um lai. I an hriamnam an rak cawkpiakmi hna pawl zong kha a bianabia CCCNA sinah ti bantuk CNF ti bantuk khan an ap duh ti lai lo. Ziah cun an sipuai tuahnak le an nunnak i vennak ding caah le duh chungin damiah pungsan te mawng hmawng khu an tuah khawhnak hnga ding caah khan meithal kha fawi te bai an ap duh ti lai lo. Tikah mah nih a hrinmi cu Chinram chungah pengtlang kip ah khan ṭihnung ral kha a um cang lai. Nunau zong, upa zong mah lawng ti bantuk le minung tlawm deuh in khualtawn le lo kal zong kha ṭih a nung tuk te lai. I mah hi kan dirhmun a chuak, kan dirhmun kan ton te dingmi cu a si. Cucaah cun zeidah kan i ven khawhnak lam um tiah cun vei a hau. Biatak tein ralkap bu kha bantuk control khomi Chinram chungah aa fun khomi ralkap bu a ṭhawngmi kan ser a hau. A pahnihnak ah ramleng pawl nih meithal an rak cawkpiakmi pawl hna kha ṭha tein van zulh dawi u. Nai kan chim bantuk khan mah kha a biapi tuk hringhran. I mah ti lo cun atu ah hin kan dirhmun a ṭha sasai ti lo, ṭihnung ngai cang. Hi mah hi detail taktak in kan chim lai lo rih in zeite cun a can rih lo caah a cang ding in a muithlam a lang pah dengdeng ko rua ti kha kan zumhmi hna an um caah khan mah hi biatak tein ramleng lei in siseh ramchung lei in siseh biatak tein a thli tein rak ngiatthlaih le rak zoh rak a hnu rak zulh dawi kha a biapi tuk hringhran. I mah hi na ṭih caah na ruahnak nan ti men hnga. A si le si lo cu duhsah an rak lang te ko lai te. Mah te hi a poi tuk hringhran. Cucaah cun hmailei cun Chinram pengtlang kip ah damiah hmawngkhu black money hi a karh chin thluahmah lai ti kha kan zumh caah khan ṭihnung ngaingai. Meithal zong hi an duhnak cio paoh ah an lek lai, an duh ning paoh an kah lai. Hohmanh control khawh lo dirhmun ah dir an i tim te lai timi kha kan zumh. Cucaah cun biatak tein mah kong hi ramchung ramleng in siseh mah he van tawlrel a hau, a biapi ngaingai mi si ti kha tawi tein van chim tak kan duh mi si. A bik in CC lei te kanmah lei hi One Army si khawhnak ding pakhat ai fun khawhnak ding ti hi ramleng lawng nih kan duh lo. Ramleng a ummi hi a duhmi ah kan i tel. Mah a duh biktu cu ramchung mipi an si. Ramchung mipi nih hin pakhat ah i fun hna seh ti hi an duh. Cucu ramchung hi ramchung mipi hi ramleng mipi nakin raltuk ning le nan cawlcangh ning vialte a thei dihtu cu ramchung mipi kha an si. Cu ramchung mipi nih an duhmi an chimnak cu ramleng nih kan chimmi si. Khakha pakhatnak ah rak thei u. Zei ruangah dah ramchung mipi. zingzan thaithawh an petu hna nih i fonh hna seh ti an in duh hna. Zei ruang ah dah anmah te lawng anmah te cio in an um ah a si kho lo ti hi zei ruang ah dah an ruah le an hmuh timi kha nan tuah a hau. Mah cu a tuak rak philh hlah u, rak tuak hrimhrim u ti kha kan duh hna. Ramleng nih cun kawrawng nan sining hi a dikthliar in kan thei lo. A dikthliar in an theitu hna cu ramchung mipi an si. Cu ramchung mipi nih cun nanmah te cio i nan nan kawm chung nan kiam chung i vok lal le lal kha an in duhpiak ti hna lo. One army a um hna seh an ti. I micheu a duhfak deuhmi le bang nih cun Ṭio kap ah CNA sinah va fonh dih hna seh law a ṭha bik ti tiang in an ti. Mah hi mi sawsawh men an si lo mah a chimmi pawl hi. Khuakhat i hruaitu le khuakhat i biaknak upa tampi an i tel ti kha nan theih a hau. Minung minung rengreng hi kanmah sining hi kanmah nakin a lengmi nih an kan hmuh deuh ti hi fian hau. Keimah zong ka si. Keimah hi keimah nakin a lengmi nih nan ka hngalh deuh zei bantuk minung ka si ti kha. Cu ve bantukin nanmah zong kha zei bantukin a ṭhawng, a ṭha, a fel, a ding in i ruah hmanh law a lengmi nih cun an hngalh hna. Zei bantukin ka sual, ka palh, ka tlamtling law, ka der tiah i ti hmanh law a lengmi nih an in theih ko. Ah, anih cu a kaan a ti si, an ṭhawng ngai, a fim ngaimi si ti an ti ko hna lai. Kan sining taktak hi kanmah nakin a lengmi nih tampi an kan tah deuh ti hngalh hau. Cu mi a lengmi mipi nih cun an kan tah an kan tah i pakhat kan i fun lo ahcun cep hmanh kan tlai lai lo ti kha an hngalh. Cep hmanh a tlai lo dingah an kan hmuh. Cucaah cun i fun hna seh ti kha ramchung mipi hmurka in a chuakmi a si. Ramchung mipi nih mah bantuk an chim ma ai nan ti kho men. Ramchung mipi cu dolung le sobul kar i ummi an si. Meithal le meithal kar ummi an si caah an pastor le an khuabawi le an innpa sakthlang hmanh ah an duhdun bia an chim ngam lo. An duhdun bia an holh bia an chim in an rel ngam lo, an holh ngam lo. Cu ca cun an thaw an i chuahnak cu ramleng mipi sinah a si. Ramleng a ummi sinah an thaw an i chuah. Bia zeizong te an chim ngam. Zeitindah kan ṭihmi meithal ai tlaihmi sinah cun bia cu an chim ngam lai. Zeitindah nun cu an in chimh ngam hna lai. Zeitindah hitin nan um ah a ṭha lo hitin um u tiah an in ti ngam hna lai. Meithal pei an ṭih cu. Innpa chakthlang rit a dawn ṭi, cangai a khorh ṭi minung kha a rak khorh cangai a rak khorh ṭimi, lo a rak kal ṭimi, thathunh lo a rak kal hlawhbung a rak kal ṭimi, kuli a rak lek ṭimi, para a rak thleng ngahring a rak dawi ṭimi hna kha dakaw nan i ṭhen dih cu. A cheu meithal nan tlai, a cheu meithal an tlai lo. Meithal nan tlaih hnu cun an in ṭih hna cu. Cun meithal kan tlaih hnu cun power kha kanmah le kanmah kan i kaiter tikah mi kha zei kan rel ti lo cu tampi nih cun. Mah sinah cun zeitindah an lung um bia cu an in chim duh lai? Zeitindah an in chimh ngam hna lai? An chim duh lai si loin an in chim ngam hna lo. Cucu nan theih hau. I mah kong hi tampi kan chim lai lo. A chung thilri sining vialte taktak hi chim caan a chuah ahcun kan chim te lai. A caan si lo caah kan chim lai lo. Kan theihmi hi zakhat ah sawma lawnglawng kan chim, sawma kan chim lo. Cucaah cun khi a si khawh lonak rumro khin mipi kha information pe hna hlah u. Mipi sinah thanhnak tuah ding si lo. A si khawhnak lam kha chim u, ṭial u. A si khawh lonak rumro chim le ṭial le rel kha patling rian si lo. A si khawhnak kha chim ve uh, ṭial ve uh, ṭial chih ve uh, chim ve chih uh. A si khawhnak lam um chun kha dawh kawl ding si cu. A si khawh lonak a si khawh lonak kha kaupi in kan chim kan ṭial kan rel tikah mah cu aho nih dah kan zumh lai? Zei ruangah dah a si khawhnak a ummi hnihchunte lambi te hi zei ruangah an chim duh bal lo timi an ṭial duh bal lo ti hi dawh mipi nih kan in lung kan in lunghrinh hna cu kan in lunghrinh ning hna a zual chinchin cu. Cucaah cun a zei si hmanh ah Kawlram cu hi hi a si i Min Aung Hlaing a hram in kan bongh lai, Naypyidaw kan phur lai ti si lo. Min Aung Hlaing hi a hram in kan bong kho lai lo. Min Aung Hlaing zong nih tlangcung hriamtlai vialte hi kan hram in kan bong kho lai lo. A donghnak ah cabuai cung kan ṭhu te lai. Mah cabuai cung kan ṭhut te tikah Chin ram vialte hi Chin ram mipi le hriamtlai vialte hi one voice aw pakhat in chuak usih ti kha kan duhmi a si. Hi CNO, CND bantukin Falam le kan unau upa bantukin cang-ai khorh in mah pengtlang ṭhanchonak ding caan karlak ah rak i ser rak i ser i ralhrang rak ton ti bantuk te hna kha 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 cu awk kem cu an si. Chungkhar tling ah an ṭam kio i meh ko dingmi kei cu arti ka kio lai sapherh ka phomh lai ti thli te va tuah bantuk kha si. Kha bantuk kha Chinmi chung um hlah seh. Cucaah cun Hi One Voice in union level biaceihnak piah kan i tel khawhnak ding cio kha a biapi i cucaah cun kan i fun a hau. Kan i fun te a hau. Kan i fun lo ahcun mah kha One Voice kha a chuak kho taktak te lai lo. Cucaah cun atu ce tein aa naihniam tete tal cu i fun hna sih. Mah i fun khawhnak ding ah ramleng mipi kan biapi. Ramleng mipi zong nih aho hriamtlai phu hi dah Aho hi dah tangka kan bawmh lai, aho dah tangka kan pek lai, aho dah kan dirpi lai i kan Chinram hi a dam deuh hnga timi kha tuak u. Rak i tuak law peknak hmun kha nanmah tein ri rak i khiah u. CNA, CNF hi kum 30 leng an dir i cuti kha ti kan ti ko men lai. Asi an santlai lo. An san a tlai ve lo. Cucu phe awk um lo. An san a tlai ve lo. An santlaih lo rup tein CNDF no CNF CNA kum 30 leng a dirmi a dir chung i Chinmi mipi karlak an i pehtlaihnak Chin mipi le CNA CNF an i pehtlaihnak a chiat le ṭhat kha tuak u. Kum nga kan dir i kum nga kum ruk chung kan dir ah kan pengtlang kan mipi nih zeitluk in dah an kan hmuh timi kha an hmuh hna ti kha tuak chih ve hau. Cucaah cun ramchung ramleng ummi mipi vialte hna ahodah na neihchunmi na chawva na pek lai? Ahodah na dirkamh lai? Ngaṭha ngalian a tlai kho dingmi sur ah khan tangka thap usih. Tangka kan neihmi pe usih, kan ruahnak bung usih, kan ruahnak pe usih. Cuti lo cun kan duh lomi thil a chuah tikah kan i ngaichih tuk te lai. Tuanpi thong hnih 21 22 hrawng ah ka rak ṭial kha nan thei ko lo mei? Pengtlang a khua ti bantuk in ramleng nih lungfah in meithal cawkpiak hi a ṭha lo dakaw. Kanmah kanmah thisen chuahnak le kanmah kanmah ngaihchiatnak a chuak lai tiah kan rak ṭial bal. A rau maw kum thum li ah na peng na tlang na khua ca i meithal na cawkmi tampi kha na khua hna na innpa chakthlang hna na unau hna hronak le tlerhnak le kahnak le thahnak ah dawh khawh an hman cu. Cucaah cun a hlan bantuk khan 2021 lio bantuk khan luklak in khua tuak ding si ti lo. Kum nga kum ruk kan kal cang i felfai tein hnulei kha zoh u. A ra lai dingmi hmailei kha cuan u. Meithal hi thihnak a si. Minung i minung i tlaihhripnak a si. Atu cu meithal neih rua an nei. Cu meithal a nun khawhnak ding ahcun zeidah a biapi? Tangka si. Cu na tangka kha meithal he aa khing. Cu na tangka cu khoika dah na pek lai? Man a ngeimi, a fekmi phunghram a ngeimi, institution ṭha te a ngeimi hriamtlai phu sinah na tangka na pek hau. Cucu ral teinak zong a si te lai. Cun kan Chinram innpa chakthlang pengtlang mipi hna himnak le i lawmhnak zong a si te lai. Atu kan pengtlang cio hriamtlai le kan pengtlang mipi hna karlak he kan chim duh lo a si rih kan chim rih lo a si. Tampi chim ding um rih. Cucaah cun kanmah Kanmah le kanmah kan i hmuh ning, kan i seihchiah ning khan kan pawngkam, kan pengtlang, kan khua mipi nih an kan hmu ve lo timi kha a caan ahcun kan i ruah a hau. Bia kan chim, ca kan ṭial, kan rel tikah mah kha a hau. Cucaah cun i fun a duh lomi kha cu Hlaw ko, hlaw ngam hna usih, kaltak thluahmah hna usih law a fek fuammi institution ṭha te a ngeimi hriamtlai phu sinah kan chawva, kan tangka pe hna usih. Cun mipi zong bia kan tiam hna. Ramchung a ummi mipi vialte hna, mipi ralkap CNA an siah, CDF an siah, ṭih hna hlah u. A dik lo nan theih komi cu ṭha tein ralṭha tein sawh chih ngam hna u. Cun ṭha tein thawng kan pe u. A dik bakmi thawng kan pe u. Kan thanh lai, kan chim lai. A ruang cu nan sual nan palh belte ahcun nan sual nan palh man cu nan in ve lai. Asinain nan sual nan palh lo cungah hriam kan tlai pak hriam kan hriam kan i put tiin an power hmang in an in nek hna a si lo ning tiang in an in nam nek hna ahcun kan chim u. Vawleipi theih in kan phuan lai kan thanh lai. Kan i a sual bak ti theih komi kan i humzual lengmang kan i kan i khuh zak piak lengmang mi nih hin sualnak kha duhsah duhsah tein a karhter. Cucu theih a hau. Cucaah cun kan CNA sia CDF an sia an sual an palhnak mipi sin i an cawlcangh a dik lo ning an cawlcangh le a dik lo ning an power an hman le a dik lo ning an meithal an hman ana an hman ahcun rak kan chim u. Zalong tein rak kan chim u. Kha ne kan chimh ruangah khan ahohmanh nih an in thei hna lai lo. Pathian lawnglawng nih an theih lai mah kha. Cucaah cun zalong tein mah bantuk nan palh lo nan sual lo bu ah nam nehnak nan ton ahcun nan kan chimh lai. Kawl ralkap nih an kan ti vial ah kan dai tiah an kan ti a hmaan. Asinain mah Laitlai ngahring a dawiṭi Tiva a kalṭi, ram a riakṭi, thing a hlamṭi, puai a hmangṭimi hna nih kanmah Laitlai Laitlai a si lo ning van i nek kha cu aho paoh nih a fak khun kan lak. Cucaah cun ral CNA in siah CDF in siah mipi ralkap kan si ti theih hrimhrim a biapi tuk. Kan power kan meithal kha kan duh paoh in hman ding a si lo. Kan power le kan meithal cu Kawl ralhrang kan ralpa sinah kan hman te lai. Kan peng kan tlang ti le rawl a kan petu sinah hman ding si lo. Kan bawhnak saphaw kha ṭam ding si lo. Khakha hriamtlai lei zong nih theih ding. Cun mipi lei zong nih kan ralkap hna kha dawt khawh chung dawt ve hna ding, ral an tuk khawh nak hnga ding, thazaang pek hna ding, neihchunmi te pek hna ding. I ralkap kha upat le dawt zia kha thiam ve hna ding ti kha van chim kan duhmi si. Tampi kan i lawm. Bye bye.